Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibwe Kassai. Mesdames et messieurs, bonjour et bienvenue sur euh, la chaîne Dibwe Kassai. Votre chaîne, la chaîne qui vous donne l'information en temps réel de la province du Kassai oriental, de Sankuru, Lomami, Kassai, Kassai central. Aujourd'hui, nous sommes en Mbuji-Mayi pour vous parler de projets du président de la République, les projets qui luttent contre les inégalités sociales. Parmi ces inégalités sociales, nous avons notamment les infrastructures scolaires, nous avons aussi les hôpitaux et j'en passe. Depuis pratiquement euh, 4 mois, ces projets-là sont arrivés au Kassai oriental. Il fallait que l'on puisse construire quelques écoles ici sur place à Mbuji-Mayi. On avait ciblé l'école Kalenda Mudishi, on a aussi ciblé l'EP4 janvier, on a aussi ciblé d'autres écoles de l'intérieur de la ville de Mbuji-Mayi. En dehors de ça, on a aussi ciblé deux grands hôpitaux de la place, notamment l'hôpital euh, général de référence de Kansele, plus l'hôpital de la Mouya. Alors, selon les experts qui sont venus ici au Kassai oriental, vous nous aviez suivis dans nos, dans nos anciennes émissions, ils nous ont dit que ce projet, c'est pour euh, aider la population du Kassai oriental à ne pas effectuer des longues distances euh, ou de, effectuer de, de voyages pour Kinshasa, Lubumbashi, Afrique du Sud, etc., pour se faire soigner. Ça, c'est pour ce qui concerne les hôpitaux. C'est ainsi que l'hôpital général de référence de Kansele est en cours d'exécution. On est en train de construire. Et en dehors de l'hôpital général de référence de Kansele, l'hôpital de la Mouille est aussi en cours de construction. Mais depuis que nous avions parlé de ces infrastructures, écoles plus hôpitaux, jusqu'ici, qu'est-ce qui se passe? Est-ce que les travaux sont aux arrêts, oui ou non? Ou à défaut, est-ce que les travaux évoluent bien, oui ou non? Nous avons effectué euh, une ronde avec Madame euh, le vice-gouverneur de la province du Kassai oriental, Madame Jeannette Longa. Nous nous sommes rendus dans quelques écoles euh, qui sont en cours d'exécution, toujours dans le cadre du projet de lutte contre les inégalités sociales. Suivez ce que nous avions vécu ensemble avec Madame et puis on se retrouve dans quelques instants. Cette chanson est composée à l'intérêt des amis et des connaissances, à leur annonçant la bonne nouvelle de chez nous. C'est la première chanson célébrale Oyanda Milan de succès. Muyanda waji mwaje. Muyanda waji mwaji muyande. Ila wa Mbuji-Mayi daga nanga muyande. Ila wa chikabani bandundu muyanda. Ila wa bakwanga ni chisese muyande. Mukishasa mukwila mambo muyande. Ele yinga ni benda kumwanda. Shakulwisa kamba ibajilajile. Honorable Medar Mulangala Lwakabwanga, Sénateur Nkole Chimwa. Nji musuku nwambila malu, malu mafuma mujulu. Lelo ajasamba kumoyi kajenga ashikuhela mu bantu. Honorable Kambala Robert wa Kambala Mwena Kalema. Honorable Député Faustin Kambala wa Ilunga. Bwana ndugu abantu bakaji basombe chitunga chikwabu. Ukajana bongo lukubuwa kwambila yimwene kwene. We ujimushika mapa chanana. Kwene mwikale ne mujimu nasha. Tangiramba mwene pasi bibamba bamba. Ibongo luwakabuwa wanda munetene. Lilo ndingwa uchituku chikwabu. Andeshi mutuyi waye kukeba bijibwa. Ibongo luwakabanga ni lwendo lwende. Wakafika mwambo waluje minyinyi lwabamu kwabo kumwene betobu betobu. Mbona akitaba bebu. Njimuli kundeshi mutu wakeba bijibu. Wakapuwa wandamuna biende, wakamba ne, Lukonko luetu kaluena mua kukumbana nansha. Baba muaba umue. Lukonko luetu kaluena mua kukumbana nansha. Lukonko lukupuwa wandamuna biende, wakamba ne, Ndi muntu mulume, ndi mua kukumbana bianyi. Nzambi abena milombu. Bantu bakabanga ne luendu luobo, bakafika mu ditunga dikuabu. Kusangana ku bantu bashipenya ba lusumbi kankumanganya wa mulenga. Mbo ukava na experience ya mudimu. Wakati nikatomu kende tabure wende muteka panshingu. Wakapuwa wambila mukobo. Bongo lwetu shaka makubiseke kule. Wale muntu ngeba uye kwamba kwetu. Bongo longa nyanganya kubanda kulwe. Kumukava mwikalile experience ya mudimu. Wakati nikatomu kende tabure wende muteka panshingu. Mulumamba wakateka wakasomba. Bana betu bulowo ni bwa balunda ni bwa bene kwabo. Bana bukwabo kubatuka mu nzubu wakuda wamba. Katutangila mbo wakaja patu yetu. Katubele mu chikukuma imbo kunshingu. Imbo kwasa muyenga. Zambi adanyele. Imbo mukole muchimba kakayena shilubo lukubiseke lukangu lwaka mukwata. Imbo mupapa. Imbo mupapa. Imbo mupapa. Baba baba baba. Imbo mupapa. Imbo mukole muchimba kakayena shi. Bana mukwabo kubatuka mu nzubu wakula wamba. Katutangila mbo wakaja mayi yetu. Bakela mu chikukuma imbo pambala. Mbo kwasa muyenga. Zambia yabo pa. Bongo lukubiseke lukaku lwaka mukwata. Imbo mupapa. Imbo mupapa. Imbo mupapa. Senyeri wai. Mbo mukole muchima wakafukula bwene. Batu bakabanga ni lwendu lwabo. Bakafika ni kumitano. Ukajala bongo lukupuwa kwebese yimwene kwene. Bayani lukakuti mukwate ndobo lukayi. Libongo luwakapuwa wande mune byene. Lekela wakajuke babwa mwene kumajanga. Uba uke babwa mwene kumajanga. Imbwa mupapa. Imbwa mupapa. Imbwa mupapa wakajuke babwa mwene kumajanga. Kunangi chibajaja bajaja. Mukazi wa bajaja bajaja wakafwishisha bayendi mwetu. Yaya kabika Justine nwateleze yayi. Chitenka bala makenga. Esperanto sijam. Chishimba filo jam. Mubingi omukanya kubalweni sakor mwena mfanya. Uganga bena bayi ilma janya magai pompo luo janga she. Waluka ikabwa mupeye matu. Wako kutanshi kubwela mayi ukaji mujilundu kubonga. Rote lumbala wachite. Lukaji balale kasayi kafu. Uye kukananga kupeta bayani. Voilà. Je crois que vous avez vu, c'est l'état actuel, l'évolution de travaux. Tout le monde a vu et tout le monde peut se frotter quand même les mains. Mbwene kwamba bwani bantu kimbala to bantu bali munkatshi mwa dilwangana bwani biende biende bimpe. Hikala bionso ebi munkatshi mwa denzeka mu mushindu anu wa kuleja bwani visite evunika bakenda. Bantu vola ni projet munemu bavu de temps en temps balejana ba non projet ikala ujue nzeka projet wa présidence, ce qui signifie que kaba vuni mushindu wa kubenza contrôle ani kutangela évolution wa midi ya parti wa munemu to, ce qui n'est pas aussi bon et vrai. Non, pendant que je vous parle, il y a madame est invitée à l'Assemblée provinciale du Kasaï oriental pour donner l'information exacte par rapport aux travaux Tshilejelu au Kasaï, en Mbujimayi, et même encore ces écoles-là qui sont en cours d'exécution. Elle doit s'expliquer devant les élus du peuple. Pour les wani, mujimu mwenzeka, ujimu mushindu kampanda, bidiko mbingani, bidimi manke mbingani. Ma onyikale nchakuya hayai, nitunuambila kabidi, nituneleja mal 11 mushindu du bikumbana. Mais en dehors de ça, nous avons aussi interviewé Madame Jeannette Longa Moussamba. Par rapport à ce qui se passe. Elle a donné ses impressions. On peut écouter Madame Longa Moussamba devant le micro de Dibo Diakassai. Pression et surtout vos appréciations par rapport au déroulement de travaux. Merci beaucoup. J'ai commencé par les deux écoles, comme vous venez de le dire. Pardon. Mais ça avance bien. Ça avance bien, comme ils avaient promis qu'au mois de mai de l'année prochaine, ils vont nous remettre les clés et avoir le 4 janvier. Il n'est pas grand par rapport à Kalenda Moudichi, mais il progresse bien, ça va. Je suis sûr qu'au mois de mai, ils vont pouvoir nous remettre les clés. Ça va. Vous êtes sûr qu'au mois de mai, ils vont devoir remettre les clés? Et par là, quel message vous passez à la population qui a été embrouillée il n'y a pas longtemps pour dire que les travaux étaient à l'arrêt? Bon, la population, vous-même, vous étiez avec moi. C'est ce que je demande à la population est-kassaïenne, hein, éviter d'écouter les on-dit. Il a dit, on a fait. Mais il faut aller sur le lieu pour vous rendre compte vous-même. C'est ce que je fais. J'ai l'habitude d'aller dans le chantier presque une fois par semaine. J'étais en voyage. Depuis que je suis venue à Mbuji-Mayi, je n'ai pas été. Aujourd'hui, je suis allée. J'ai commencé avec la RTNC où j'ai lancé le message et je suis allée faire le tour. Je crois que la semaine prochaine ou bien le week-end, j'irai voir aussi les deux hôpitaux de la Mouya et Kassela. Sinon, ça va. Nanku tudi bakwenza kubwanyi mukenji umwe otufikisha kabidi mu Tshiluba tudi bamwana oyo muyita kutulasi twa di 4 janvier tudi bubikala bibaka ni kukalenda mudishi byobi ebi bidi bikala bienza mu programme wa chef de l'État bafila mfranga kudi FPI wewe bumfumu wa tshimenga etshi eshi mulombodi wa Kasai kajima udi muikala wanyisha bishi dienzeka dia midimu. Ndi mfuma kudiakula ku tshisanji tshietu tshia RTNC tshidi bakangula lelu ni biamu bipiabipia bidi balua nabi bikala biele mukungulu ntantamula alors ngakulu ndi njadika kabidi bimvua muakulu ngayikutula satu bidi twa kalenda mudishi ne 4 janvier badi benza mudimu pamutu antete kwikala twakula bintu bya tshianana mbikena kwikala kuya pamuapa wa mudimu bua kujadika ni mudimu awu udi wenzeka anyi kawena wenzeka. Ndingambila bana betu basuibwe bwanyi mudimu udi wenzeka tshianyi ndisu ditonona bua kumona bidi bubenza falanga idi ibwela mu compte ya bibaki ki mu compte wa province to FPI udi wela franga mu compagnie di bibaka meme diamu ni disu ditonona bua kumona ni mbenza anyi ki mbenza ki franga ya Mame Jeannette Longa Muswamba to ki franga ya province to bana betu ba mu Kasai eyayi machi numva bimba bikala babaula machi falanga nikeba kudi mfumu wa ditunga wetu Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni FPI ushindu vabaya ku Egypte beta bubintu ki mudi batwibakile badi babunyi badi bakula badi bajinga ki mundi byanjira kunumanyisha ni kinya Mame Longa Muswamba Jeannette to kinya province to FPI ba bibaki donc entreprise di ibaka kiba di bagérer franga ni banque di ubelela franga mu compte ya bimpa kuikala kuya kumwana hadu mumwana we mumwana bwalu buleje ni bubi ke kwela mbile ni bambi bambi donc midimu ya kudienda bimpa meme ndiko kwa kwa kutangila ikala bibinyangu ka nindeja kabidi anu fumu adi tunga bwa to bantu bava balwa kimbenza mudimu mushindu tubikenga dibwa to twasakili bana betu bakasala ya ndani. Twasakili. Ok, merci beaucoup chers téléspectateurs et internautes. Merci à vous tous de nous avoir suivis. Merci à ceux qui nous suivent au Canada. Merci à ceux qui nous suivent en Afrique du Sud, ceux qui nous suivent en France, ceux qui nous suivent en Angleterre, notamment John KMB, que je salue. C'est un monsieur bon qui nous a soutenus et qui continue encore à nous soutenir. Merci à tous les Kassaïens qui sont éparpillés à travers le monde. N'oubliez pas, surtout chez vous, je l'ai dit et je l'ai redit encore, vous êtes chez autrui, pensez toujours au Kasaï oriental. En dehors de ce que vous aviez connu, déception et consorts, il y a quand même des avancées significatives ici sur place. C'est la raison pour laquelle Dibo de Kasaï vous appelle toujours à venir au Kasaï oriental, précisément en Mbuji-Mayi, pour construire, acheter des terrains sur PMKO. Contactez-nous, vous ne serez pas déçus. Merci et à la prochaine. Pour ne manquer aucune de nos vidéos, abonnez-vous sur Dibo de Kasaï.